O chela Agartalani lek chamani o bazar khaitongmani 2 bosorni olo bini ex girlfriend no nukha kepalo sindur phuljak bwsa bamjak tei logi bwsai bo tongo. Borok dadak sidak malai nasik tonglaikya apro chela ekdom belai bwkha tamo kahai wngjagai mokol mukte narik malia bwkha dukho nangjagai a bazar ni thangka. Bwrui olo nogo thangai bini college ni dol rokni aro number nawui a chelano call khaikya. Chela pula khai call receive khaya number sinia kat khai ruo olo laso receive khaikya a jora bwrui kok saka. Video nana sekang pula sai ruo part 1 sekang kaham ke nadi aboni olo part 2 kaham ke buji manai description box o link rijak tongo. Phone call receive khaimani olo bwrui kok saka oi angsi sinui de mankha khorang da buji kha hanai. Chela sini na bagi tam kalangjak tongba sini manai bwrui saimano nang ano joli jak tongo tabuk phano joli ya tamo joli na tong thanai borok thangpaikya abote sai kuno maya aw angmo saimano abote sawi kuno maya ako sadi boro number mankha onek sal onek bosor ni olo mutu manjak tini onek sal onek bosor hakjal phano hamjak tomani borok no bogui maya. Engkha abo kahai dialog film rogose muchango kubui hamjanai borok kuno dino yakarui boibai kajak thangla kamu. Tamo abo kahai wanchuk a jora ani family problem ni bagui se ang pora yakarui parama thango tei ma babuni kokbai se ma kajak kha. Aw engkha joto borono yakarui thangma olo kajak paikhe sakni kahamni bagui a kok sao ang bo kaham ke saimano. Tamo asuk bujia. Ni ang bujiano ang si kobor jeni ni hamjamao nono asake bisas thangai imang kotor nugmani ani se chaliya. Please adita sadi bwkha tam kahai engo. Nini bwkha kuno engya ang kaham ke semano phiaba jepro nang ano yakar kalangka ang ma babu bai thikmore kok saliya maiche maya kuno jaga tongiba aramaya sachuno hojagi dukho nange kabui jora laikya abo kebo bujigela. Ang bujimano nini a kostono animo chaya engkha ang gosiu. Engkha ang tei nin khorang khanana se muchunglia ang nono already pogi tongkha tangai nang ano tese ani bwkano kosto rina bagui call khai please tei nang ano call ta khaidi nini bwsa tei bwsai bai kaham tongsidi. Pa askai nang ano joli jaguna ang le nono mutu mane kok sana muchungi se call khayo abo se nangkai ano hamya wanchogo haida. Ni ang hamyano wansuko tangi hinkai je borona asuk pula bwkhabai bisas khai kubui hamjakmani nogo ani ma babu bai malai rika abo se asukai ani imang sabai kalangka abo kahai bwri bai ang te kok sana musungya toni di phone ako dot jodi ang non asuk dukho rima tongkai nakardi ang numai kok sana bagai onek salni olo dol rokni aro number na tugui se kok sana musungei call khaimase jodi nang ang mai kok sana musungkai ani number o je purpana call khaidi ang nasing tongnai nini call bwrui abo kahai kok sawai call cut eba toni rikha. O chela bini ex girlfriend bai kok se paima olo belai dukho nangjagai kapkha tangi hinkai bo a bwrui bai je college life o yakar kalangjak puroni simi kok sana muchungmani khorang khanana muchungjakmani abo se onek sal 2 bosorni olo bini bwrui no kepal sindur phului bwsa bamjak nugai bwkha ekdom kosto nangjakha. Chela a bwrui no tabugo call khaina muchungo haipano bini bwrui no pokmaya hamjakma bagai boni songjar khaitamo jora kebengmung tubuna muchungi hanai a bwrui no call khaliya haino din sal phage wansugi mokol muktui yor khlai tongkha. Abono o takungni kothoma belai kosto tangi hinkai cheng pula hamjakma jora kwbama kok ruwi hamjaklayo phiaba kakna jora phage a kokthai kokrok nangplai sakai srapsabaino kagui hakjal wngmano kubui hamjakma rok kebono bisas khaina kokya tabungni jora. Tei o story ni bisingte norok kaham ke saiman kana jodi saimaya ko hinkai part 1 sekang kaham ke nadi aboni ola part 2 nakyan ke tebo kaham ke buji manai tamni hinmale o bwrui chela bai college life tongpro hamjak tonglakya holo chela chakiri khainai manu hini se bini ama babu chajakmani bagui bo bini college ni chelano yakar kalangkha holo chakiri khainai chela manu hini a chakiri khainai chela bai kajak thangkha onek bosorni holo durga puja ni holo lekchumni bazaro bini college ni chela bai darak sidak malakya o kothoma
oroni chimno chengo nung jodi a chlani jagao hinkai nung tam khanai onek bosorni ulo nini hamjama borok no tesa call eba message kai tongkha ke nung aboti jora tam khanai nung tesa a nini hamjama borok bai kok sanai dia na saya.